Bore da Cynhadledd. Fel aelod Synedd Ewrop Geidwadol dros Gymru, mae'n fraint eich croesawu chi I gyd o ledled y Deyrnas Unedig I brif ddinas Cymru. Dyw hi ddim yn teimlo'n hir iawn ers I fi fod yn sefyll ar y llwyfan hyn yn annerch y Cynhadledd yn dilyn ein llwyddiant yn yr etholiadau Ewropeaidd, etholiad lle daeth y Ceidwadwyr Cymreig yn gyntaf yng Nghymru am y tro cyntaf o fewn cof. Ers cael fe ethol, mae'r misoedd wedi hedfan heibio, ac mae'r gromlin dysgu wedi bod yn arbennig o serth, gan fod ein plaid wleidyddol a'n grŵp yn Ewrop wedi gofyn I fi arwain y gwaith dyddfol at materion economaidd. Dyma her enfawr yn ystod cyfnod sy'n dilyn yr argyfwng ariannol gweithaf erioed, a gobeithio y bydd fy nghefndir ariannol yn fy nghaniatau I gwrdd â'r her hon. Beth bynnag fo'ch teimladau tuag at Ewrop, mae'r undeb Ewropeaidd ar hyn o bryd yn brysur iawn yn ddeddfau'r dyfodol ar hyn bydd yn effeithio arnom ni yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig. Fodd bynnag, yr unig ffordd I sicrhau bod y rheoliadau yn cyrraedd y llywodraethau priodol yw gweithredu mewn ffurf addas yw trwy amgymryd â'r broses o'r dechrau hyd y diwedd. Dyma'r hyn yr ydym ni yng ngrŵp dywygwyr a cheidwadwyr Ewrop yn ceisio I wneud, ac gweithaf tywelwch y cyfryngau ar lawer o'r materion hynod bwysig hyn. Dyna'r hyn rydyn yn llwyddo I wneud ar draws ystod eang o bolisïau. Boed hyn ymwneud â deiliallau, gwastraffu pysgod, neu ar rheolau gofal iechyd trawsffurniol, neu ar drafod maint cyllid yr undeb Ewropeaidd ei hun. Mae'r aelodau Ceidwadol yn Synedd Ewrop yn ceisio cyflawni eich mwyn chi ein hetholwyr. Fodd bynnag, hoffwn I draddod ein heconomi yma yn y Deyrnas Unedig yn y Cynhadledd heddiw, gan obeithio amlygu ffolynau prif weinidog Cymru, a wnaeth geisio esbonio'r cwmp o 2% yn y GDP Cymru, yn ganlyniad o etifeddiaeth yr 80au. Rwy'n methu'n llwyr gweld sut mae cyfnod hwn yn hanes ein gwlad, ac unrhyw beth i'w wneud a ffigurau y GDP 30 yn hwyrach. Cymhariaeth, rhwng 1998 a 2008, fe lwyddodd poblogaeth debyg yn Slovenia cyn gominwyddol I wella ei GDP o dan 70% o gyfartaledd yr undeb Ewropeaidd I fyw na 90%. Yn ystod yr un cyfnod, mae Cymru wedi aros ar yr un lefel. Mae hyn yn wir gweitha'r ffaith bod Cymru wedi derbyn 2 biliwn o arian ychwanegol o Ewrop yn ystod y 10 mlynedd diwethaf. Ni all hyn fod yn iawn. Mae gan Gymru yn fwy na'r rhan fwyaf o'r rhanbarthau Prydain, fuddiant yn Ewrop. Mae yn gylluneb gyfoes, ddau beth sy'n gyfrifol, am 40 a 46% o gyllideb yr undeb Ewropeaidd, sef y polisi amaethyddiol cyffredin a'r confeydd cydgyfeirio a chystadleuol. Mae Cymru yn derbyn symiau enfawr o gronfeydd cydgyfeirio'r undeb Ewropeaidd, gan, ein cyrgwylydd, rydym yn gynnwys ar gyfer cyfres arall o ariannu lefel uwch. Ynghyd â swm llai o arian cystadleuol, ac wrth gwrs, mae'n cymunedau gwledig yn dderbyniol iawn ar cap effeithiol sy'n cydnabod y gwahaniaeth yng Nghymru. Tra bod llawer o frwdfrydedd mewn rhannau o'r Ewrop, ynghyd â China a'r India I enw ond cwpl o wledydd, mae llawer o frwdfrydedd ac egni yn cael eu cyfeirio at brosiectau hir dymor a strategaethau ariannu. Y geiriau holl bwysig yw ymchwil a datblygiad, arloesedd a chysadleuaeth yn y farchnad byd eang. Mae'n debyg mai edrych yn ôl yw tyddiad yng Nghymru, yn enwedig pan ydaw at angen a defnydd o gronfeydd Ewropeaidd. Dyna'r cyfan a gall Llywodraeth y Cynulliad ei wneud, yw canolbwyntio at yr arian mae'n ein gael am fod yn un o'r rhanbarthau sy'n perfformio'n gweithaf yn Ewrop. Fy croesawodd Carwyn Jones, yr ystadegau economaidd, oedd yn dangos pa mor wael oedd Cymru yn ei wneud, gan fod y ffigurau wedi rhoi sgôp I Lywodraeth y Cynulliad
ddadlau dros dderbyn rhagor a arian o Ewrop. Dyma gwestiwn diweddaf a ofynnwyd gan y Western Mail. A fyddai fod yn gymwys ar gyfer rhagor a arian o Ewrop fod yn warth cenedlaethol? Fe ellir ateb y cwestiwn hwn trwy ddweud y byddai. Mae Cymru wedi cael ei gadael i lawr gan Lywodraeth y Cynulliad, sydd wedi methu i ddefnyddio'r arian yn effeithiol, wedi methu i godi'n heconomi ac wedi methu pobl Cymru. Fe ddylai bod cywilydd arnyn nhw. Yn ystod cyfnod o ddiffygion cyhoeddus mwy fwy, ac ar ôl i'r Llywodraeth flaenorol warthio popeth o fewn ei gallu, ni all Cymru ddisgwyl parhau i ddadlennau chwedl o ddadfeiliad ddiwydiannol a thlodi trefol, a ddisgwyl derbyn arian i wario ar prosiectau nad ydyd yn creu cyfoeth, prosiectau cymdeithasol buddiol efallai, ond ydy hyn yn bendant ddim yn adfwyo'n heconomi Cymreig. O ystyried cyflwr ansicr i Cymru, gobeithio'n arw pan fo cyllid yr Undeb Ewropeaidd yn cael ei thrafod dros y blynyddoedd i ddod, na fydd y prosiectau sydd werthfawr yn mynd heb gyllid. Fodd bynnag, mae llawer o ddarnau o strategaeth Ewrop sydd wedi canolbwyntio'n positif i annog twf na fyddai'n cael ei labelu'n handouts. Mae'r rhain wedi hanelu at ddiwydiadau newydd, ymchwil ac arlosedd, ond mae Llywodraeth y Cynulliad wedi profi hun yn hynod anhygoel mewn helpu'n cwmnioedd sy'n ceisio torri tir newydd i gael mynediad i'r arian yma. Mae'r saethfed fframwaith ar gyfer ymchwil a datblygiad technogol yn un o'r cynlluniau hyn. Efallai eich bod yn gofyn beth ddigwyddodd i'r 6 rhaglen gynt. Fe lwyddodd Cymru i gael dim ond 2.6% o'r holl arian a aeth i'r Deyrnas Unedig. A thra bod 26 miliwn euro yn swnio fel swm mawr o arian, pan ystyriech chi bod y Deyrnas Unedig fel cyfanwaith wedi derbyn 1.35 biliwn euro, rydych chi'n sylweddoli cyn lled mae Cymru wedi dderbyn, ac yn bwysicach oll, faint yr ydyn yn ei golli. Yn sylfaenol, fe anelir yr arian sydd ar gael trwy'r fframwaith saith at leoedd fel Cymru. Fe all 50% o'r arian a ddefnyddir gan gwmnioedd mawr a prosiectau ymchwil ddod o'r Undeb Ewropeaidd. Ond ar gyfer mentrau bychan a chanolig ei maint, mae'r ffigwr hyn yn 75%. Mae'r rhan fwyaf o fusnesau Cymru yn mentrau bychan ei maint. Fe allai hyn fod yn bonus enfawr trwy ei galluogi nhw i fuddsoddi mewn technoleg newydd ac i ddatblygu cynnyrch newydd, yn ogystal â magu partneriaethau ar draws Ewrop a chaniatáu ehangiad i fachnodau newydd. Mae busnesau bychan yn cyfryngu incwm o dros 40 biliwn o bunnau i economi Cymru a cyflogi dros 600,000 o bobl ledled Cymru. Ond ble mae'r help iddyn nhw? Un o'r pethau sy'n uno aelodau Senedd Ewrop a draws y pleidiau gwleidyddol Ewropeaidd yw helpu mentrau bychan. Mae'n ddarn o jargon sy'n troi o fod yn derm yn unig i fod yn weithrediad yn ffurf y Small Business Act. Tra bod Ewrop yn canolbwyntio ar torri tap coch a chefnogi mentrau bychan, mae'n amlwg bod Llywodraeth y Cynulliad wedi disgyn ar ei hôl hi. Mae'r cedwadwyr yn Senedd Ewrop wedi ei gwneud yn flaenforiaeth iddyn stopio, niwedio ddeddfwriaeth ac i hwrweitho mesurau positif i helpu'r mentrau bychan sy'n asgwrn cefn economi Cymru. Maen nhw'n darparu swyddi ac hyfforddiant i genedlaethau o deuluoedd Cymreig. Maen nhw'n angen ein cefnogaeth. Fe allai ond gobeithio y bydd cwmnioedd bach a mawr yng Nghymru'n parhau i ymweld â'r Undeb Ewropeaidd a gweithio i sicrhau y ddefnyddir cronfeydd o Ewrop yn gyfrifol i arloesi ac i ddatblygu dulliau newydd i ganiatáu i Cymru gystadlu a reng flaen
ceisiadau Ewrop i ysgodi twf. Ond mae gan Gymru llwyth o ddynion a merched busnes, ac mae'n rhaid harnesu ac annog eu syniadau, heb eu trwytho mewn rheolaidd newydd. Mae mentrau bychan a chanolog eu maint yn allweddol mewn adfywio economi Cymru, Prydain ac Ewrop i gyd, a fe fyddai yn parhau i gweithio gyda'n cydgweithwyr i sicrhau bod y Comisiwn yn deall yn union beth sydd eisiau. Fe all Cymru fwynhau dyfodol cryf, ac rydw i'n credu mae'r Ceidwadwyr Cymreig yw'r unig blaid all gyflawni'r uchelgais hwn. Diolch am gwrando.